Masih di Kawanua Bakusedu. Lawa, lawa, lawa. Ha. Dan untuk Bakusedu meme kali ini, torang bermain beda dulu ini. Main beda. Yoi. Torang, tapi tetap masih ada di segmen yang sama, Bakusedu Meme. Iya, Bakusedu Meme. Biasanya mungkin ngana pernah ba-chatting ngana pe tamang atau ngana pe istri atau siapa saja begitu, sering tipu atau chatting lucu-lucu begitu. Oh, iya, iya. Pernah, ya? Iya, iya, pernah, pernah. Nah, jadi untuk Bakusedu Meme kali ini torang punya kumpulan chattingan-chattingan lucu. Lucu. Yo. Oke. Kalau begitu torang langsung saja masuk ke Oh, iya. Nah, karena ini masih suasana Lebaran, torang Belum. yang pertama Belum. Eh, Lebaran. Belum kah tukang? Lebaran. Sorry, sorry, Ramadan, sorry. Ramadan. Belum, Ramadan. Marhaban tiba, marhaban tiba. Bukan. Ini orang, orang apa? Aduh. Pikir pasiar ini. Kurang fokus no. Iya. Iya. Wah, kamu kurang fokus. Iya. Kamu harus minum. Wah, sayang, belum sponsor. Belum, ya. Tidak. Kamu kurang fokus. Kamu harus Padahal kalau dia sponsor pasti torang bilang depe apa? Kamu harus minum. Akuba dong. Kamu harus makan. Ah, kenapa? Makan kue putu. Ya, jadi. Sudah, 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 sudah. Udah, udah. Oke, kalau begitu torang langsung masuk ke chattingan lucu yang torang so kumpulkan ini ya. Iya. Nah, ini dia ada chattingan lucu karena masih suasana Ramadan ini. Ada orang, ini cowok kayaknya mo rupa mo Yo, dia mau chatting. Gombal begitu depe maitua. Karena Enggak, bukan mau gombal. Dia mau kasih ini, mau kasih Sok perhatian. Iyo. Yoi. Perhatian. Jadi dia chatting pertama begini, "Selamat berbuka puasa." Nah, itu, Wis. Ini dia. Kita ke mana ya? Nah, ini tuh. Selamat berbuka puasa. Boy, di Langsung di dapat WA, balas. Depe maitua pe WA. Dia ada chatting jam 18.31. Weh, langsung dapat balas 1 menit kemudian. "Saya bapaknya." Dia langsung balas ulang, "Untuk wilayah Jakarta dan sekitarnya." Oh, ternyata template ternyata. Depe WA template. Langsung belok. Langsung belok. Jadi kalau dapat balas begitu, itu tapi bagus, jago dia, dia jago dia. Nyanda, Dia jago-jago bakase belok, mar depe mental biasa aja sih. Mental lemah. Mental lemah. Baru depe papa kok, bukan depe laki. Iyo kok. Fokus sekali. Harusnya kalau ngana klan dapat bikin begitu klan. Oh, apa? Misalnya dang. Selamat berbuka puasa. Iyo, saya bapaknya. Saya bapak. Ngana balas bagaimana klan? Sama balas. Iyo, Pak. Memang for bapak. Memang for bapak. Kita kasih mana di sini juga bapak. Pas bapak bilang, "Aduh, makasih dang so perhatian ya." Depe besok dorang jadian. Iya. Memang kan disuruh bapak sebenarnya. Aduh, Mas. Aduh. Next ya kalau begitu. Oke, next. Next. Ini ada chatting berikutnya. Ah, ini nya di apa ini depe nama nomor biasa apa? Depe nama Farel. Abang Farel. KNTL. KNTL. Yo, dia chatting mo depe tamang ini, depe nama Wan, so depe tamang berarti. Yo, dia pangge Wan. Yo, depe nama panjang Bakwan mungkin. Wan, dia singkat. Depe nama panjang bukan Wan, Wan. One, two, Iya. Three. Dia chatting depe tamang. Wan. Nah. Ini apa? Bentar, gue lagi ngedit. Oh, editor depe tamang ini. Editor. Dia, "Lu punya kalung salib nggak?" Waduh. Gue Islam, PA. Iya, batanya kalung salib, Batanya kalung salib orang Muslim. Kali aja punya. Dia jawab. Kagak lah, buat apa emang? Makan di warteg. Iya. Aduh. Jadi, Supaya dapat tahu, eh. Iya, di bulan puasa, so, kalau dapat tilang kan dapat tanya SIM, STNK. Toh? Kalau di bulan puasa kan masuk warteg karena yang pakai kalung salib boleh. Iya. Jadi, ini Pokoknya lah pura-pura, "Makang bulan puasa." Oh iya, boleh, lanjut. Lia, cuma lia. So nyanda perlu kasih tunjung SIM, eh. Surat izin makan. Ada, ya? Makang, makang jo toh, kiapa musti bagitu? Kalau ada di luar selain kota Manado, itu juga dapat razia, Aldi, ngana rupa nintau, eh. Berarti mana, cuma Manado tu kang yang depe toleransi tinggi. Wow, luar biasa. Sampe kita nintau tu mo bagitu. Iyo, next. Kalau Aldi, ini yang ini. Ini. Chatting berikut. Oh, iya. Iya, ini ada yang ba-chatting, dia ba-chat dulu pertama, dia tulis, "Jujur, aku mau nanya." Dia balas ulang, "Apa?" Ada yang baru nih. Wah, bukan. Nyanda, lanjut. Nyanda balas begitu, kan. Bukan, Dia balas ulang, "Tapi kamu jangan marah ya, aku cuma nanya." Dia balas ulang, "Iya, enggak." Dia balas ulang, "Semalam waktu kamu ke rumah aku, injakan motor kamu turun satu, habis bonceng siapa?" Waduh, waduh. Ini, ah. Memang depe maitua ini depe tingkat intelijensi kuat skali. Yang begini no susah. Barang-barang cuma tampa kaki lo ta turung. Mungkin so longgar. Iyo, atau dia Besok-besok kita cabu itu satu kali. Tali sepatu ada mo paksa se turung. Iyo. Tali sepatu. Satu, cuma satu. Cuma satu ta turung, karena kan biasa kan bonceng cewek, se turung sebelah kiri. Bahaya dia nyanda tanya, "Aku mau nanya ke kamu ya, tapi kamu jangan marah ya." Apa? Penutup oli kamu kok terbuka ini? Ini depe motor takancing di Sawangan. Habis oli. Kemarin aku lihat bensin kamu tiga batang, hari ini tinggal satu. Ke mana aja kamu kemarin? Waduh. Kemarin Ada antar ajus. Kita dulu kok. Oh iya. Masuk ka babuang kasiang ni. Kasih, kasih di, kasih di. Kasih. Kemarin oli gardan kamu belum diganti. So boleh servis. Sudah, cuma begitu. Cuma begitu. Oke, next, ya, oke, next, next. Next, next. Next, Sal. Baca, Sal. Yoi. Lanjut ya. Next. Mana depe meme torang kasih keluar dulu. Ah. Nah, ini chatting luar biasa ini. Aku jemput jam berapa? Tunggu bentar, masih dandan, dia balas. Oke. Iya, weh, dia balas cuma iya. Nggak suka ya dibikin nunggu. Waduh. Aku nggak ngomong gitu ya. Batal aja mood aku udah nggak enak nih. Waduh, sulit, sulit. Sulit sekali. Padahal memang torang nyanda balas ini. Cowok rata-rata torang nyanda biking apa-apa. Iyo, langsung, aduh, kasihan. Iya. Kantara depe cowok ini, depe muka sama deng tikus basah ini. Jadi biking nyanda mood. Ta nyanda biking apa-apa kong. Ta nintau. Tiba-tiba dapa se batal bajalang. Cuma ini. Padahal nyanda bicara, nyanda ngomong begitu, langsung nyanda mood depe perempuan. Duh, perempuan kalau so nda mood susah sekali torang mo kontrol. Kalau dia mood, kalau depe mood bagus, dia mood bagus, wih, kalau di motor, kalau bapolo, Bapolo sekali. Ampa kali dia putar depe tangan. Nah, kalau so, aduh, kalau nyanda ada mood. Dia dudu di behel memang, eh. Bapegang di behel, babonceng GTA, begini. Kita pernah ada mantan bukan dudu di behel, klan. Turun kong, bawa jo, bawa. Seret pa kita, seret. Masih bagus. Nah, bawa motor kong dia angka depe motor belakang. Yang, pokoknya kita so nyanda mood ini. Bajalang jo ngana, bajalang. Gas-gas dia nak bajalang motor. Susah. Tapi mantan terlalu dia duduk di pangkuan Yang Maha Kuasa. Mati dong. Meninggal. Meninggal, ya. Berpulang, berpulang. Memang cewek-cewek aneh sekali kan, dorang kalau torang lama balas langsung bafeto, "Ih, kiapa ngana lama balas?" Kan torang ada kerja to. Dia suka batona deng pala to kan, satu kali 24 jam tamu wajib lapor. Batona deng pala ngana, eh? Batona deng pala. Iya. Kalau suka ada lagi, kamu kayaknya nggak ngejagain gue banget gitu. Apa itu, Sal? Apa itu? Ini orang Tuminting ini kan. Apa itu? Nggak, bener. Kalau ngana suka dapa jaga satu kali 24 jam, batunangan deng satpam, eh. Security kawasan. Iya. Kalau ngana suka dapa info setiap hari, batunangan deng apa? Deng apa? Loper koran dong. Dapa info ngana tiap hari. Oh, napa info ni hari, eh? Kalau ngana suka tatawa, batunangan deng sapa deh? Deng kita, no? Iya. Ya, mungkin itulah. Kita chatting lucu yang torang so baca for Sobat Kawanua di rumah, ya. Sangat seru, ya. Depe chatting-chatting memang lucu sekali. Iya, jadi siapa tahu ngoni ada chatting-chatting dari ngoni pe tamang-tamang yang lucu, boleh screenshot. Screenshot kirim di Kawanua TV Manado, DM saja di sana, nanti torang baca ngoni pe chattingan-chattingan lucu itu, ya. Yoi. Udah, kalau pake bahasa Manado memang jago sekali. Iya. Memang gaga itu kalau pake bahasa Manado. Torang tunggu yang pake bahasa Manado, ya. Oke. Oke, tetap di Kawanua TV, Kawanua Baku Sedu akan balik lagi. Lawa, lawa, lawa. Ha.